Framkvæmdir við Vaðlaheiðagöng hófust í byrjun þessa mánaðar. Í gær var svo sprengt í fyrsta sinn. Þá var verið að sprengja fyrir vegi að fyrirhugðum gangamuna. Í sprengjunguna var notað 1700 kíló af sprengiefni sem losuðu 3500 rúmmetra af grjóti, en það eru líklega 350 vörubílahlöss. Grjótið sem tilfellur verður síðan nýtt á flugvellinum til landfyllingar. Íbúar á Akureyri, sérstaklega þeir sem voru utandyra, gátu vel heyrt í sprengingunni sem var áttaleytið í gærkvöldi. Það verktakafyrirtækið G. Hjálmarsson sem sér þennan fyrsta hluta framkvæmdanna.